Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Удмуртиын гурт сюресъёсты выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Туэ 70 иськем сюресъёс тупатэмын луыны кулэ. Куд-огаз объектъёсын зоръёсын сэре уж ӝега. Арлыдоосты диспансеризацие пичи автобусъёсын вутто. Юрттэтлы луыса, та нуналысь 254 мурт сюбег ӧнеръя эмчиос доры вуылӥз, тазалыксэ эскериз. Ӝынызэ уксёез асьсэос люказы, мукетсэ элькун ватсаз. Таӵе амалъя Можга ёросысь Бальзашур гуртын Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем синпелетэз выльдӥзы. Пичи мугоро бадӟым артист. Озьы Александр Баймурзин сярысь верало эшъёсыз но уж юлтошъёсыз. Та нуналъёсы Удмуртиысь калык артистлы 60 арес тырмиз. Табере радызъя. Удмуртиын гурт сюресъёсты выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Туэ гурт интывылъёсты азинтон программая 70 иськем сюресъёсты тупатозы. Отчы пыремын Глаз, Кез, Дэбес, Можга, Шаркан, Красногорск, Грах но Кияса ёросъёс, оглом 11 объектъёс. Ужъёсы миллиард манет пала коньдон кутыны кулэ. Куазь луыса ужъёс бере кыльысагес мыно. Тужгес но шӧдскымон Глаз ёросысь Пудвай-Сёва сюрес вылын. Гуртъёсы нуись сюресъёсты вуоно арын но выльдозы. Чакламъёсъя, вить объектъёс тупатэмын луозы. Куинез соос пӧлысь улос, кыкез муниципал ваньбуретэ пыро. Нош Можга ёросысь Пазял гуртын туэ кык сюресэз выльдӥзы. Гуртоос понна со бадӟым вормон. Кызьы азинскизы ужъёс но кин юрттӥз коньдонэн, тодӥз Роман Вагинов. Пазял гуртын туэ гужем вылтӥ кык сюресэз выльдӥзы. Гуртоос туж шумпото, табере сӥзьыл но тулыс зоръёс кышкыт ӧвӧл. Огъя татын одӥг иськем но 700 метр сюрес изэн шобыртэмын. Пазял сюресъёс инициативное бюджетирование амалэн выльдэмын. Озьы ужъёслы 3 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын вал. Со пӧлысь ӝынызэ сётӥз коньдэт. 1 миллион 400 сюрс татысь «Родина» эштос. Эшшо 115 сюрс люказы гуртоос. Сюрес лэсьтӥсьёс тыршизы мыло-кыдо. Пазял калыклы таӵе амалэн огазе ужаны туж яраз. О, сюресмы. Болото. Болото вал. Тулыс да сӥзьыл-а? Да. Пиналъёс тани лыкто ке вал выходное машинаен. Уже донгаськыны дасяськиськом вал. Сюрес утчаськом, бусыетӥ кытӥ пырыны. Тарезэ умой луоз, кожаськом, малпаськом. Оскиськом умоезлы. Инициативное бюджетирование — выль амал. Соя калык ачиз быръе, мае гуртын нырысь рады тупатоно, лэсьтоно, выльдоно. Али пазялъёс вуоно ар сярысь малпасько ни, ӧдъяло Суворов ульчаез тупатыны яке гуртысь паркез. Кудӥз проект улонэ вазьгес пыӵалоз, озьы ик быръёз ачиз калык. Калык люкаськыса асьсэлы проект быръе. Туж сюлэм висёнзы, кин кыӵе малпанъёссэ вера, но одӥг проект гинэ муниципальной образованиысь мынэ республике, элькунэ, со пумысен голосование луоз 12 сентябре. Со луоз, клубын люкаськом ваньзэсты, сыӵе условие вань, 10 процентсэ итоговый собраниын калыкез люканы шуыса. Вазенгес гуртлэн интернет-бамаз куара сётон радъямын вал. Та дыре Суворов ульча понна тросгес куара сётэмын. Та выллем ужъёс мыно мукет гуртъёсын но. По этой программе Пазял — это у нас четвёртая деревня. Ну и нынче ещё в трёх деревнях мы планируем вот по этой же программе, по нашей районной, запустить улицы, ну, не менее километра в одном населённом пункте. На будущий год есть заявки, есть желание граждан, в том числе и вот в этом хозяйстве. Ляб сюресъёс элькунысь гуртъёс понна тужгес бадӟымез ужпум. Инициативное бюджетирование амал та ужпумез капчиятыны кулэ. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ортчем шутэтскон нуналъёсы элькун сюресъёс вылын машина шуккиськон 18 учыръёс пусъемын. Соос ньыль адямиослэсь улонзэс куспетӥ каризы, нош 25 мурт вӧсь луиз, пӧлазы ньыль нылпиос. Одӥгез таӵе учыр пусъемын Сарапул ёросысь Октябрьский черкогуртын. Кудӟем воргорон машиназэ писпу борды шуккытӥз. Машинаын мынӥсь нылкышно, 8 аресъем ныл но 4 аресъем пияш реанимацие шедизы. Мукетыз учыр озьы ик кудӟем воргоронэн Ижкарын пусъемын. Водитель 46 аресъем велосипедэн мынӥсьлэсь улонзэ уретӥз. Таӵе кат тӥян учыр понна 12 арозь пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Инспекторъёс эскерон уж нуо мукет ДТП-я но. Якшур-Бӧдья ёросын 29 аресъем воргорон лэзьымтэ интыын ваче сюрес вылэ потӥз. Ачиз но, вӧзаз пукись нылкышно быризы. Нош кӧснуналэ уин Дэри ёросын 57 аресъем воргорон машина питранъёс улэ шедиз, быриз. Со лэзьымтэ интыын сюресэз выже вылэм, шуо инспекторъёс. Дӥськут бордаз пиштӥсь арбериосыз вылымтэ. Туннэ нуналысен Ижкарын шуныт сётыны кутскизы. Со сярысь ивортӥз кар кивалтӥсь Олег Бекмеметьев. Нырысь ик шуныт вуоз нылпи садъёсы но дышетсконниосы, нош коркаосы урамын вить нунал ӵоже 8 но солэсь улӥ градус возиськиз ке, сётозы. Но улӥсьёс шуныт сётон вакытэз вазьгес кутскыны быгато, со понна управляющий компание вазиськоно, соос ини курон келялозы. Ватсалом на, вань мерлыко юртъёсы шуныт сётыны арня ӵоже дыр сётыны кулэ луоз. Анайёс нунызы вордӥськем бере толэзьлы быдэ сётӥськись пособиез табере пиналзылы 3 арес тырмытозяз басьтозы. Воштӥськон улонэ пыӵалоз вуоно арысен. Та пособие чакламын семьяын нырысетӥ вордӥськем пиналлы. Но вераны кулэ, шаерамы нылпиосын семьяос воштӥськонъёсты 2018-тӥ арысен шӧдӥзы ини. Озьы пособиос басьтыны кутскизы нырысетӥ но куинетӥ пиналъёсты вордэм анайёс. Пусйымон мукетыз: нырысетӥ нунылы тыриськонлэн быдӟалаез арлы быдэ воштӥське, тросгес луэ. Туэ со 9302 манет, вуоно арын ог 600 манетлы тросгес луоз. Арлыдоосты диспансеризацие пичи автобусъёсын вутто. Та уж мынэ «Демография» йӧскалык ӵектосъя. Так, вы все пристегнулись? Все мы пристегнулись. Вот, молодцы. Можно ехать тогда. Сарапулысь эмъяськон юртэ вуттӥзы Шевыръялы вуись песянайёсты. Юрттэт чакламын 65 аресысен муртъёслы. «Газельёс» соос ваньмаз сямен ёросъёсын вань ини, котькуд пичи гуртъёсы вуыны кулэ. Со понна нимысьтыз радлык кылдытэмын. Ӧнерчиос пусъё, пайдаез та ужлэн шӧдскымон, уго тросэз арлыдоос ёрос эмъяськонние сюбег ӧнеръя ӧнерчиос доры трос дыр ӵоже вуылэмын ӧвӧл, сюрес туж кузь. Юрттэтлы луыса, та нуналозь 254 мурт диспансеризациез ортчиз. Гуртъёсын сюресъёсты умоятон, нылпи площадкаос лэсьтон, синпелетъёсты выльдон, та но мукет ужъёсты быдэстыны туннэ юрттэ инициативное бюджетирование ӵектос. Гуртоос коньдон люкало, нош элькун сомында ик ватса на. Инвожо толэзе туэ понна вожвылъяськон йылпумъяськиз. Можга ёросысь ньыль проектъёс ӵектэмын вал, ваньмыз вормизы. Та нуналъёсы одӥгез улонэ пыӵаз ини, Бальзашурын синпелетэз сӥё-дано усьтӥзы. Кидэс ми шоры ӝутыны дӥсьтӥды ке, тӥ, палачъёс, выжытэн пазьгемын луоды. Можга ёросысь Бальӟашур гуртын сӥё-дано усьтӥзы ожын быремъёслы синпелетэз. Татын со котьку вал, но азьвылэз вужмиз. Нош учконо ке, гуртын сюлмаськонъёс ӧжыт ӧвӧл, но татын одно таӵе выльдӥськонлы огкылысь дурбасьтӥзы. Быдӟым ожын быремъёсты ноку вунэтыны уг яра, шуо. Котькин коркан отын татын азьло звёздочка капка вылэ лэсьто вал, о. Учкиськод, мон, звёздочка котькуд корка вылын, кытын кык корка звёздочка, кытын куинь звёздочка. Кулэмтэм адями, бертымтэ адями чик одӥг коркан но кадь ӧвӧл. Ваньмыз сомында кулэмын адями, о, войнаын быремын. Самой со малпанмы вал милям, быремъёсыз мед мар ай карозы, сылы карозы шуса, пиналъёссы мед кылёз, пичи пиналъёссы, будӥсь пиналъёссы, ноку но медаз вунэтэ. Кылсярысь, Анна Тихомировалы атаез оже кошкыкуз куать толэзь вал. Кыӵе со вал, чебер-а, кужмо-а, визьмо-а, валамон, со уг тоды. Мемее верамъя мон тодӥсько, со тодэм, кытчы мынэ, марлы мынэ. Кошкыкуз кырӟаса верам: вить мынам вордэм нылпие но аслым вордыны ӧз кылды шуыса. Со кошке 42 арын, без вести быре. Ожмаськыса уг вутты, сюрес вуисен ик пуштэ. Синпелетэз, буре ваён интыез выльдон понна нырысь ик гурт сход ортчытӥзы, пуктэм ужпумъя куара сётӥзы, ваньзэ сое видеое гожтыса Ижкаре келязы. Озьы кулэ инициативное бюджетирование программае пыриськон понна. Собере быдэс гуртысь уксё бичазы. Семьялэсь бичазы 1000 манетэн, одӥген улӥсьёслэсь 500 манетэн, пересьёслэсь, фермеръёслэсь бичазы ньыль но ӝыны манет. 19 сюрс манет пала уксёзы люкаськиз. Сомында ик ватсаз на элькун коньдэт. Инициативное бюджетирование программа шаерамы нырысетӥ арзэ улонэ пыӵа, солы бюджетын 50 миллион манет чакламын. Гуртъёслэн ӵектонъёссыя вожвылъяськон инвожо пумын йылпумъяськиз. 141 проект пыриськиз отчы, 84-ез вормиз. Было принято решение увеличить объём денежных средств, которые мы выделим на реализацию местных инициатив в следующем году, до 150 миллионов рублей. Озьыен, вуоно арын туэлэсь куинь поллы тросгес кичӧлтонъёсты улонэ пыӵатыны луоз. Ӵектосэ пыриськыны выльысь быгатозы бальӟашуръёс но, со пумысен нокыӵе алонъёс ӧвӧл. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмуртиын кун но ёрос кенешъёсы, гурт поселениосы ватсаса быръёнъёс ортчизы. Быръёнъёсъя комиссилэн кивалтӥсез Виктор Кушко вераз куара сётыны лыктэмъёслэн лыдзы сярысь, соос трос ӧй вал. Уногес соос, ог 30 процентэз луэ, быръисьёс лыктӥзы ёрос кенешъёсысь кандидатъёс понна куаразэс сётыны, 20 процентэз гурт поселениосын но 10 процентэз Кун Кенешысь депутатъёсты ватсаса быръёнъёсы. Куара сётон нуналэ катрадлыкез тӥян учыръёс пусъемын ӧй вал. Быръёнъёс ортчемен лыдъямын, пусйиз Виктор Кушко. Пичи мугоро бадӟым артист. Озьы Александр Баймурзин сярысь верало эшъёсыз но уж юлтошъёсыз. Та нуналъёсы Удмуртиысь калык артистлы 60 арес тырмиз. Нош театрын кысык вакыт. Ужан сезон усьтӥське, театр мукет улосэ гастроле кошке. Соин ик артист юбилейзэ шуркынмон толэзе пусъёз. Александр Баймурзин 40 арлэсь кема ни ужа йӧскалык театрын. Туннэ понна со одӥгез яркыт но адӟем карымон артист луэ. Учкисьсэ со серекъятыны, пӧрдӟытыны, мур малпаськонэ уськытыны быгатэ. Классикаез но, выжыкылъёсты но огкадь яратыса шудэ. Артист луыны кулэ спичка кадь. Спичка чагез шырӟыса лэзиськод, и со ӝуатӥське. Вот артист но озьы ик мед ӝуатӥськоз. И мед ӝуалоз сцена вылын. Ой, мискинэ, мискинэ. Жаль, тонэ дорам нуэм уг лу. Номыр ӧвӧл, номыр ӧвӧл. Ваньмыз асьмелэн умой луоз ай. Александр Баймурзин «Пуны» спектаклин огназ кылем адямилэсь мур куректонзэ возьматӥз. Быгатыса возьматӥз. Учкись оскиз солы. Озьы котькуд спектаклин. Уго котькуд рользэ дано артист рос-прос дася, геройзэ сюлэмыз пыр поттэ. Вань пичи-пичи реквизитсэ но, декорациоссэ но со ачиз лэсьтэ ваньзэ. Тани гожтэтъёс но куд-ог спектакльёсын, куд-огез так гинэ ик любой листок шедьто но, как будто со гожтэт, а со ачиз гожъя отчы текст но сочинять карыса, чтобы со мед луоз сыӵе. Со туж улонын, кызьы шуод, сюлэм шугъяське тани. Политика ласянь но со, малы озьы каро, тазьы карыны кулэ вал. Улонын но малы адями озьы урод лэсьтэ, тазьы карыны кулэ. Туж сыӵе со висись адями со понна. Аслаз быгатонлыкъёсыныз но малпанъёсыныз бадӟым артист егитъёсын люкиське. Соос понна Александр Баймурзин атай но, дышетӥсь но, адӟем карымон адями но луэ. Театр — со мынам улонэ. Мон быдэс йырыным вуитӥськемын та уже артистлэн ужаз. Ӝыныезлэсь трос улонэ татын ортче. Кызьы ӵукна лыктӥсько, уин гинэ бертӥсько. Со артист, вот со сыӵе ик луыны кулэ адями, не адями, а артист сыӵе луыны, со оскись, со нылпи, солэн нылпи сямыз ышемын ӧвӧл, со кытын ке но солэн, тӥть кариськод но, солэн сайка соиз. Вот соиз понна со мынам шораз учкисько синмаськыса сцена вылын но. Вот. Сыӵе артистэз, шуисько, дунне вылысь уд шедьты. Театрын али кысык вакыт. Соин ик юбилей ӝытаз Александр Баймурзин шуркынмонэ ӧтёз. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Алнашысь Ашальчи Окилэн музей-юртаз выль экспонатъёс кылдӥзы. Одӥгез соос пӧлысь — сандык. Сое Ашальчи Оки 30-тӥ аръёсы Юкаменск ёросын ужакуз басьтэм. Нош мукетсэ, озьы ик туж дуно экспонатэз, ӝажыез, вайизы мийым нырысетӥ удмурт кылбурчилэн 120 ар тырмемезлы сӥзем ужрадаз. Милемлы вайизы туж тунсыко экспонат. Со Ашальчи Окилэн выныз, Айво Иви, ас киыныз лэсьтэм ӝажызэ кузьмаз. Туннэ со ми дорын музейын понэмын ини. И вот тӥни туж тунсыко ӝажы, ас киыныз лэсьтэм ӝажы, отын соос возиллям книгаоссэс, и вот тӥни сыӵе тунсыко экспонатъёс берло аръёсы милям шедемын. Ижкарын кельыт арня кутскиз. Туэ но азьвыл аръёс сямен ик фестивалез ортчытӥсьёс паймытыны тыршозы. Туннэ ини куронъёсты келяны луэ «Рыжая мелодия», «Рыжая коляска», «Рыжий вернисаж» ужрадъёсы. Но туэ ортчоно кельыт фестивальлэн аспӧртэмлыкез — пӧртэм выжы калыкъёслэн горд йырсиё луэмзы. Пусъёсыз, символъёсыз — ӟуч пияш Димка но удмурт нылаш Зарни. Туннэ нунал горд буёло сиён-юонлы сӥземын, нош валтӥсь ужрадъёс чакламын кӧснуналэ. Ижкарын укмысэтӥзэ ини «Динамовская миля» ӵошатскон ортчиз. Отчы шаермылэн пӧртэм каръёсысьтыз но ёросъёсысьтыз сюрс пала спортсменъёс пыриськизы. Капчи атлетикаын асьсэды эскерыны вуэм спортсменъёслы вазиськиз элькунлэн тӧроез но. Бӧрысь соосын ӵош ачиз 10 иськемъем бызьылон сюрес вылэ потӥз. Отличное настроение. Очень много хорошо бегущих людей. Мне было тяжело и легко, потому что было за кем зацепиться. Удмуртия — территория спорта. Та ӵошатсконъёс азьвыл кун пуш ужъёсъя министерствоын ужасьёсты гинэ огазеязы, табере вожвылъяськон огъя Россиын лыкен луэ. Нырысетӥ араз 50 адями ӵошатскиз ке, туэ 800 пала. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.